point, bumaba na. Sulil na miss ko boses mo, Sulil. Open kayo dalawa. Puro hit tayo nasa point. Direct sa Drive ako. Point ako. VIP. Puto small room ka. Meron na point. Meron na next point. Saan banda? Lambo. Nasa small gray car. Red na. Dead. Ay, yellow Lambo pala. Small thing siya. Patay. Water sa Harap sila. Paul, black ba na? Saka mag-random. Waters, dalawa waters. Guys, sabahin nyo naman yung yellow Lambo. Small. Isa point. Ay, dalawa na. Dalawa. Ito, the right side ko. Right side. Ay, dali sumabog ako. Hard right. Water side. Lambo. Ay, sumabog na naman ako. One hit point. Isa lang yun. Tapos hard right pa. Hard right. Hard right. Tsaka, waters. Right. Dalawa. Karen. Dead Lambo. Small. Dali sa hard right. Small. Head dish Lambo. Yun na. Small. Gawin next ako. Lambo. Labi. Sa Lambo. Wala ka dyan. Open. Hmm. May nasa close din. Dalawa open. May dalawa close. Nasa Ambre na. Open, tatlo ah. Magta-tunnel isa. Ako natitingin. Tunnel, Tempest. Umbrella. Tunnel. Na-chain ako. Dead Tempest. Loko. Dalawa point. Inner and outer. Outer ito. Ikwa. DM point. Outer. DM. Outer. Warma May nasa bottom outer. office. Nod. Sige, pasukin mo hard right ikwa. Ay, ikwa. Daddy ko. Dalawa outer. Outer last hit. Hit. Temp Inner. out ako. Inner. Ay! Lang. Inner hit ah. Nauluan ko, Temp inner. out. Guys, push mo. Push mo niya office. Last hit office. 2 office. Wala ko doon. Dead 1 2 F. Ako pa, si Yena Spiro. Tatandaan ko yung pangalan mo. Nasa next na ako. Okay, maglalambo ako. Hindi ako maka-OS shot. 2F meron 2F umbrella. Push 3. TKM na. Ikaw na mag-push SMG ka, be. Ay, isa pa point. Dalawa papasok isa pa. Office going open. Boto sila. Outer. G. Nag-inner. Ito, dalawa. May inner dalawa. Tapos nag-push tiles. Buwan Wala pa na sa ako. inner. May water sa'yo. Dalawa point. Grabe, Water. mag-swam. Teka, water siya ako. 2 water side. Bar. Isa point. May bar. Liquor Pati pa isa. Oh, wait. Meron nag-spawn sa Lambo. Water. Lambo. Makatar nga. Tara. Water. yung water. Saan bomba na naman ako? Hit inner. Nagpupush ng office. May water pa isa. One more water tapos nasa open open. Sa inner. Ako nagmamawala. Dead dalawa po. Langoy. Meron na open Nice one. Nag-open. May isa pa ako. Ay, laser Papoint na ako. pala yun. Nasa open dalawa. Rocks dalawa. Pwesto nga na ba? Ito di yung open. Pumabara na May perfect. tunnel. Point na isa. 2F dalawa. Office. Ano ba yan kung sisiyin na? Mapapatay lang ako sa grenade. Close. Open. Dead one close. Point nga. May umakit ng paintings Patay. Rocks. Bumaba po yung TKM. Tatlo open. Equal na sa Open, paintings. patay. Point PKM. Ready for next Open. Dito na ako next. Barrels. Open pa ulit. Point Bar. Nag-partner na. Nag-fish ako nag-spawn. Dalawa sa point. Tunnel side. Next na kayo. Ay, open na may rocks. Small room dalawa. Dalawa na next. Patay rocks. Yan may warma ako. DM point. Lobby.
Dead DM. Lambo. Tubig. Makahedis. Dalawa lambo. Tubig. Tayo dalawa lambo. Tubig ah. Last one. Blow out, black car. Last hit blow. Small. Labi. Small na. Labi. Ay, gago na pindot ko ulit yung Tempest ko. Dead. Na ko lang. Check lobby. Small lang. Small. Drive. Dalawa, Small isa pa lang labi, yan. isa pa labi. Drive small. Grabe. Ayun sa drive. Ay, puta na. Shady ako. Drive. Isa pa. Dead. Drive na sa drive na. Hit small. Nag-water side. Water. Isa lang point, isa lang. Dead. May well na. 2F. Nag-spawn ako dito. Dalawa open. Tayo. Hombre. Ngayon nagko-close. Inanit. Tapos open galing dalawa. Magko-close PKM. Ay, nasa warehouse side. PKM Isa close. pa ka. Patay. PKM. Tapos siya nagputa. Dead. Point nga. Tunnel. May nag-spawn. Likod na, warehouse. Office. Dead. Diyan naglag pa kung kailan Last hit nakakuha. warehouse. Outer Warehouse PKM. galing. Dead outer. Uy, yung Outer warehouse. PKM. Uy, wag nyo deadmine yung Ay, warehouse. nasa likod Patay. yan. Warehouse side lang. Walang bala. Pumasok Dalawa warehouse, point. 3 point. Dead warehouse. To, warehouse side. Outer. May turret? Isang ambre. 2F, 1 hit. Grabe naman yung curve Dead na yun, Lechi. Next na tayo. Minus. Last hit. Warehouse. Pilit ng ambre. Warehouse. Dead. Ay, meron barrels na. Kadiman, Lechi. Last hit na sa wine dalawa. Dead barrels. Mag-open Isa ah. One more bar. One more Patay open. barrels. Dead. Close sa close. Ano Warma na sa point. Warm out. Okay. Equal. Spawn natin Warma. ito. Warma water. Water. Umakit. 2F paintings. Open na. Transition yun Hit tayo. nasa water banda dun sa... Dalawa water. May water pa. Tang ina water. Patay DM. Dalawa hard right. Clock May lang, nakakalo. right? Ay, nanawag bang ako ng kulo. Hited tatlo. Pushing. Gagandang. Pushing lower, dalawa. Pushing claw. Inner Dead yun. Yung kulo. To, office. Ay, open. Open na. Pwede pa. Siya pa. Wait lang. Office na. Outer point. Lower isa, boathouse. Patay. Water. Ano yun? Ba't tumaas ako? Patay Tempest. Tempest, nasa pen. Patay. Open. Meron pa open PKM. Tumalon mag-point. Dead. Open side. Yung point. May nasa close. Close. Point Right. nga pala. Uy, open. Contest. Yun ang ginagawang SMG yung PKM. OF up. May spiral. Nasa open. Nag-spawn. Goy. Open Contest ito. pre, babaan Patay mo. open. Ay, meron pa close. Close blue. VIP. Office tatlo. Leche naman. -1. Bigay nyo na. Kuha na yan. Ay, bato.